would like you to have a quick tutorial on doing headstand, supported headstand with the home workout. So you need 2 chairs. วันนี้ก็จะสอนทำ6สูงหรือ headstand นะครับในการที่ไม่เจ็บต้นคอเนาะเราจะมีเก้าอี้2ตัวที่บ้านง่ายๆเลยแล้วก็หมอน airplane หรือว่าใช้ผ้าเช็ดตัวคลุมรอบบ่าและไหล่ก็ได้ You can use a towel instead of this. You can have a towel, and normally I would use 6 blocks for the shoulder if you have any neck injuries, and this is going to be really good for those who have neck issues. It's really lengthening the cervical spine. So we're going to bring 2 chairs to the wall. ใช้เก้าอี้2ตัวนะครับอยู่ใกล้กับกำแพงที่บ้าน So make sure you have some space for your head, not too wide, not too narrow. ให้เก้าอี้ห่างกันเล็กน้อยให้หัวสอดเข้าไปได้และ support ไหล่และคอนะครับ So now I'm going to slowly bring the chair close and bring your head between. Make sure you feel stable. วางมือข้างใต้หัวไหล่ก็ได้ You can place your hands here, or you can grab the shoulders all the way down and grab the chair right here if you like. Bring your knees to the elbow or the tricep. Option 1 อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเอามือจับขาเก้าอี้ไว้คลานเข่าขึ้นมา Make sure ว่า stable ให้ได้ก่อนเอาไว้ Option 2 ดันก้นไปหากำแพงหาหลังเก้าอี้นะ Stay here. Get the blood down to your baby face. Or if you like, lift one leg up ยกขาขึ้นทีละข้างก็ได้ Option 2. Option 3. All the way up. Find the wall. เท้าแตะกำแพงนิ่งแล้วค่อยๆนะจับเก้าอี้แน่นๆเอาเท้าออกจากกำแพง Gradually progress to option 3 or level 3, stage 3. Release your feet from the wall. Find a straight line. Or find a neutral back if you like. Breathe deeply. And lower down slowly. Alright. And take a little break. ค่อยๆกลับขึ้นมาช้าๆพักสักครู่หนึ่ง